ជំរាបសួរលោកប្រចាំដិតចា៎បាទជំរាបសួរលោកនៅថ្ងៃនេះនឹងខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតជំរាបសួរលោកប្រចាំដិតអំពីបញ្ហាដែលគេដែលជាភាសាបារាំងហៅថា ចាជំងឺច្រើនហ្នឹងច្រើនតែមានប្រភេទណាខ្លះឬក៏ម៉ោងហ្នឹងច្រើនជាដំណាក់កាលធ្ងន់ធ្ងរតែម្ដងឬក៏បន្តិចបន្តួចគេចាប់ផ្ដើមរោគឃើញហើយចា ជាទូទៅច្រើនតែអ្នកជំងឺគាត់មានសភាពធ្ងន់ធ្ងរច្រើនយេថាដុំសាច់ដែលធំហើយវាធ្វើឲ្យមានការសកត់ទៅលើខួរក្បាលឬក៏សកត់ទៅលើកន្លែងណាមួយដែលចេញជាសញ្ញាមកភាគច្រើនអញ្ចឹងព្រោះថាបងប្អូនប្រជាជនយើងច្រើនតែពេលដំបូងគាត់មិនបានចាប់អារម្មណ៍ទៅលើផ្នែកហ្នឹងគាត់ចេះតែព្យាបាលផ្សេងៗអញ្ចឹងហើយរហូតដល់មានសញ្ញាធ្ងន់ធ្ងរមិនគាត់មកប៉ុន្តែយើងក៏មានជួបប្រទះករណីខ្លះដែលមកពី ពេលដែលវានៅទូទួចមានសញ្ញាតិចតួចគាត់សញ្ញាមកពេទ្យហើយក៏មានដែរប៉ុន្តែវាតិចទេវាភាគច្រើនចេញមកចេញលក្ខណៈធ្ងន់ណាស់ចាស់ដល់ដុំសាច់ហ្នឹងគឺជាអ្វីទៅគឺជាវាជាសាច់មួយដុំដែលដុះនៅក្នុងខួរក្បាលយើងឬក៏យ៉ាងម៉េចដែរចាបាទយើងធម្មតាពាក្យភាសាខ្មែរយើងមិនបានបញ្ជាក់នៅបានជ្រៅរបស់ក្បាលអញ្ចឹងទេតែប៉ុតដុំសាច់ដែលថាទីមកសេរីម្ដងហ្នឹងវាមានច្រើនប្រភេទ ដុំសាច់ខ្លះមានប្រភេទស្លូតដុំសាច់ខ្លះប្រភេទកាចខ្ញុំនិយាយរឿងស្លូតនឹងកាចហ្នឹងគឺចង់និយាយពីការវិវត្តរបស់វាបរិការចង់និយាយថាដុំសាច់ទូចមួយរយៈពេលខ្លីវានឹងរីកធំដូចជាមហារីកអញ្ចឹងប៉ុន្តែវាមិនមែនជាប្រភេទមហារីកហើយស្លូតបើនេះថាដុំសាច់ហ្នឹងវារីកធំដែរក្នុងរយៈពេលយូរ5ឆ្នាំ10ឆ្នាំអីចឹងហើយមានប្រភេទខ្លះទៀតក៏មិនមែនជាស្កាច់សោះដែរវាអាចជាដុំ ដុំដែរប៉ុន្តែជាផ្នែកនៃសរសៃឬក៏ផ្នែកអីចឹងទៅដែលគេឲ្យឈ្មោះថាទីមើវ៉ាស្គីលាអីចឹងទៅវាមានចឹងដែរចាថាតើយើងធ្វើដូចម្តេចទើបយើងអាចដឹងបានថានៃមនុស្សម្នាក់អាការៈនេះអាការៈនោះដែលនាំឲ្យគាត់មានជំងឺដុំសាច់នៅក្នុងខួរក្បាលនេះចាឬក៏តើតែធ្វើស្កានអ្នកនៅក្នុងមន្ទីរពេទ្យម្ដងបានដឹងយើងអាចមានវិធីដែរវាទូលំទូលាយបន្តិចក្នុងចំនួនហ្នឹងគាត់ថាបញ្ហាខ្លះយើងអាច មានរោគសញ្ញាដែលអាចច្បាស់ប៉ុន្តែលក្ខណៈខ្លះទៀតគឺរោគសញ្ញាហ្នឹងមិនសូវជាច្បាស់ប្រហែលទេប៉ុន្តែដោយសារយើងរកឃើញដោយសារយើងធ្វើស្កានអ្នកដើម្បីបញ្ជាក់បន្ថែមពីការសង្ស័យរបស់យើងប៉ុន្តែមានបញ្ហាខ្លះអាចនឹងស្ទន់នឹងថានបានភាគច្រើនថាយើងគិតទៅមានអំសាច់ឬក៏មានរបស់អីមួយនៅក្នុងក្បាលប៉ុន្តែរោគសញ្ញាខ្លះទៀតដូចជាគ្រាន់តែឈឺក្បាលអត់បាត់អីចឹងយើងថតស្កានអ្នកទៅស្រាប់តែឃើញមានរបស់អ
tế để dương ai cua bị cha rana bị bánh hạ đông sạch nên không cua các bà nín nha. Mà miên chỉ đàn tiến chỉ tu tới thì bốn tầm khăn cái cử chư khó bá vấn đề cái nào năng chứ nhưng đôi chỉ miên nẹt khác còn cái thẻ tay cái thẻ chướng rồi có xa bạch mà đây xa ấy vấn đề ở chung ca tiết của ai nẹt người khác ai chân mà chỉ sửa nhà đôi chỉ còn sau tuần mà chỉ hiện luôn rồi có tuần đây tuần ấy như thế mà này thật đông sạch nhưng vì sự còn này trong cái lãnh đồng bọn này bà chìa nữa đấy chứ vì tệ tông sở nhà ở nâng tệ tông nâng tì cái lãnh để đồng nâng viết thật nơi này đấy chứ cái lãnh đồng nâng viết nơi tình áp vì ở sở nhà tệ tông nâng đồng bọn này vì sự còn từ lưu khu của bà nâng này chà chà hãy ta thì người này được cao lãng từ lưu này nạc lá cổ má ai bà cao bàn đại rừng kể tế rừng có cao từ lưu nơi lưu tay mà lũ chạc tế chứ ba chim ngư phục hết dân dân chỉ là cái nạn từ lùm từ liền vậy thật đồng sai trong khu của ba được tìm ở sài gòn đó nó cứ cả miền cướp vây thằng đó làm vì cụ má tiêu rũ là hỗ trợ mà được thôi bên tai con thà bữa sinh chỉ phục hết để còn không mấy chỉ tụ tới phía trên thà vì chẳng thì hai thà đồng sai nó bị miền tăng bị cái nạn mà một bữa sinh chỉ nơi không cả này quạt miền đồng sai tăng vì cụm nạn mọi chân thật ta kể ai chịu ba bàn rưỡi tế rưỡi cổ cả phía ba miền miền trán chúng ta từ tam của nâng cao năng dương dễ những cái chỗ không cả này để vì từ lùm từ lìa dương mình ai về sự phật do mà chậm nói mình chậm nói mình giờ chụp ảnh phụ mình dễ chỉ là cái nạp thủ tế vấn đề trong xuân sờ đọc để thằng cá phi ba nâng cái miền trán là biết chúng ta class thức dương thôi vừa cao về cắt do
việc chân tầng ốc tầm đó thế ở vừa phê khắc tiết bộ mà tha đôm sạch đem bộ bạc thông ca thử ca vẹt cắt để mình ai dỡ ốc nhưng còn chỉ đọc bây giờ anh tính những việc và đang hạ thầm dục sĩ rồi có dừng cắt thầm ná để dừng ai thử bà nắm bộ bà ná để dừng ai dỡ bán ai dỡ sạch nắng tư vì phía mơ thật ta chỉ bộ phê mùi ná vô tha cả ná dừng bàn vì phía hả dừng bàn là tập hò nắng vì ở sài tử là tập hò nắng dừng miên ca phía ba tam cao tiết được chìa chiếc bà được bà thân nằm kìm mì đến gà thật xìm nhu therapy rồi có miền radio therapy ở nâng vì ở sài tử lưu bậc hết khắc viết vì cái hai radio sáng xìm bậc hết là hai xìm nhu sáng xìm anh dân tờ nâng vì thật là tập hóa nâng cà phía bà vì thật chạy tông thì là tập hóa để dưỡng bán tì ảnh áp bán thì cà bị phía xa nhận Chà, cho bản thân nơi khổng bà thầy cảm chí chỉ bí xin nơi khổng bà thầy phép cà là mẹ rồi bỏ lộp để lộp thuê cà ní thật dưỡng ảnh thuê cà phía bà bán trong cầm rật nào đấy chá Chúng tôi ở bản nhà nâng cứ thà nơi bà thầy phép cà là mẹ rồi bỏ dưỡng ảnh thuê cà vẹt cắt của dưỡng miền cồng cư bè chùm niên kháng phái vẹt cắt để gây thân nơi rô xuyên dưỡng nâng dưỡng miền chỉ ếp nâng miền thuộc thuê cà vẹt cắt nâng chẳng được chẳng xa mà hỏi chúng tôi lưu bánh hà đồng sạch hồng của các bạn nâng tên tế chúng tôi ở cà phía ba đền bất thám được xem chúng tôi chung kháng lưu thả bất sân dịch ra cà thuê chìa radio therapy được có xin mưu therapy nâng dưng chạy tông từ mình tìm bệnh mùi tiết đầy quán miến tìm bệnh mật thiệp khẩm mái sâu viện nâng nâng nhóm chọn chúng tôi xuống đôi chìa chào tích thả tách đông sạch nếu bị ách lại thì chỉ dùng người mà hà rít đại rực tế đông sạch nâng tham vật viên miên bộ phê kỳ hai thà chỉ tùy mà primitiv cứ đông sạch đại cạt lao nâng không bộ bọn tờ sai bà sát nâng tầm đó hay nâng đông sạch mùi tiết đại cạt nâng không nâng phân tách chỉ cả sai phía mà nâng thà kỳ hai thà metastase vì thế miên pi nâng chạy mà cớm metastase nâng chẳng dễ thà dừng ụ thì hoa thà miên con xe nâng cả lãnh xế giáo viên nâng ưu tiên hoặc là con xe nâng cấp bình prostat rồi có con xe nâng nâng sức bôn ấy nhắng vì ai sai phía con xe cao con xe nâng một nâng nông khu cơ bản hay việc đốt tới chết đông sạch nông khu cơ bản anh nâng cái hai tham metastat sẽ được vào anh nâng bản ấy thác bộ phục đào mà viết cứ mẹ nâng nông bộ phòng bà xa thì chà anh nâng cái hai tùy mơ sẽ không đẹp anh mối tiết hai tùy mơ primitive anh nâng thác đam cầm nát viết trên bị cao dịch cao nên bẹp bọn nâng cao dịch cao bà sát nâng tầng ọc bà bọn bà sát để miền cao dịch cao bà sát hay nâng phụ cao dịch cao sẽ bà trô trông bà sát nâng ấy vì cao chân chân dịch thật viết trên tập đi khăn ông bà bọn bà sát nâng ấy Chà chà Nên dương mình ai cầm nát thật đông sạch vì bà phê tì mua được phê tì bì để thông quân chiến thì dùm khăn tới lưu cao bì phía là tập hòa lên cao bì phía để ăn áp bát bà viên Chà chà